Tervist, lugupeetud publik! Alustame tänase jututoa saatega. Mina olen Eesti Nõidade Liidu Elva Nõid. Elva Nõia jõud ja tiitel tulevad Eesti Nõidade Liidu poolt. Elva Nõia jõud on näha nii 00 nüüd. Ja helistada saate siia saatesse telefoninumbril 15182. Elva Nõid vastab teie kõnedele kõikides küsimustes. Helistama võite hakata. Saate proovida, kas liinid töötavad. Aga kui nõid siin midagi räägib, siis helistada võite ikka, et see juttu ei sega. Tekstu jäimgi ja nii edasi tekst iga kord, kui oli kord üks mees, osa on ju likvideeritu jäimgi ju, ammugi jäimgi ju, kuid leidub ju kõikjalgi ja nii edasi rahvast ja nemadki siin ei teadnudki ju, et publikule asetamine alfa riigel sisemusse 00 nüüd. Tegemist on haldjate ülitähega ja asetamine alfa riigel sisemusse ravi eesmärgil 00 nüüd, rohki jäimgi ja nii edasi 00 nüüd. Ja veel publikule ka gripiravi ikka 00 nüüd. Ja COVID järelravi 00 nüüd. Ja ka kannatuste likvideerimine. Räägime pärast edasi. Elva Nõid kuuleb. Tervist! Jaa, nii siis nõiutud vesi teile 00 nüüd. Aha. Nii, ülddetoks 00 nüüd. Liikuda rohkem parem kõht ja parem selg, aga võib-olla on tõesti ainult seljalähe kõik nädalad. Sinna palun siis ravi. Nii, ravi 00 nüüd, seljaravi 00 nüüd. Nii, aga sisemuses pinged, mis on selle valu tõttu, et valu on see, mis liigub niimoodi, et see kord on seljast tunda, kord on kõhust tunda, siis on puusadest, siis tõuseb ülesse poole. Niimoodi, et valude ja valude likvideerimine 00 nüüd. Rohki jäimgi 00 nüüd. Ja, et see jah, et valude likvideerimine, et veel rohkem seda, et seda on palju, siis see jääb kestma ka veel valude likvideerimine, rohki jäimgi 00 nüüd. Ja ka valude vastu ravi veel 00 nüüd. Nii. Mõistust. Nii, siis alguseks veel mõistuse detoks 00 nüüd. Mees, kes ei teadnudki ju, et mõistuse ravi ka 00 nüüd. Ja, mis veel? Oleks võimalik siis aura puhastust natukese. Nii. Et mul on tunne, nagu ma oleks koju toonud mingi asja või ma pillan kogu aeg asju maha, kui oleks mul aura ümber mingi paha asi, selline tunne on endale, kas ei pruugi nii olla võib-olla. Nii. Aura on üleni korras, et see on endaga. Nii et aga aura puhastust ikkagi 00 nüüd. Ja siis, et endale teile aurat paremini tunda oleks, siis teile endale tugevuse lisamine 00 nüüd. Ja et aurat... Kui ma hakkan välja minema, ma pillan asju maha.
nii, mis see on? Ootate, et mis järgmiseks juhtub. Iga päev ootate niimoodi hommikul, et mis nüüd juhtub ja siis ise pillate maha. Ja siis ise pillate maha, sest et ootasite muudkui. Ja, likvideerimine 00 nüüd. Ja psüühikaravi 00 nüüd. Yes. Jah, tänan. Just mõtlesin, et äkki on veel midagi, mis ma pean tegema. Aga ma lahtun nüüd kodus, ma väga tänan. Ja. Kena päeva teile. Ja, tänan. Kena päeva, kõike head. Nägemist. Mees, kes ei teadnudki ju, et publikule veel kannatuste detox 00 nüüd. Ja ka kannatuste ravi 00 nüüd. Ja veel vaesuse likvideerimine, sest maailm ikka on vaesusse pöördumas ja planeet Maa ikka on vaesemaks maailma tegemas tervet planeeti korraga, planeet Maa ise teeb vaesemaks. Sellest nõid on siin juba mitu kuud rääkinud, varsti pool aastat. Seda on nüüd ka maailmas näha ja edaspidi seda tuleb veel juurde, nii et veel vaesuse likvideerimine ja edasi rikkuse sisemusse 00 nüüd. Elva Nõid kuulab. Tere hommikut. Tervist. Ma paluksin oma suule ja igemetele ravi. Millest see parantantoos tuleb? Et tähendab, et maailm, mis on ka järjest vananemas, et osa haigusi ja üks asi, mis on väga kiiresti maailma vanandanud, on COVID, siis see sõltub ka vanusest, et eri vanuses inimestel on erinev see, et eriti noored vananevad palju kiiremini kui see vanem generatsioon. Aga seegi, et maailmas on vananemine kiirenenud, seegi põhjustab ka sellist mädanemist ja ka suuõõnes haigusi, et likvideerimine, suuõõne ravi 00 nüüd. Ja ka vananemise vastu ravi 00 nüüd. Ja siis ega see ei ole ainult suuõõnes, see on üks selline koht, kus see niimoodi välja paistab. Hakkasite küsima midagi? Ja luustikuravi ja alaselg. Tähendab, mul on selline tunne nagu, parem jalg nagu lõigatakse otsast ära või on lõigatud ära, et see läheb vahest nõrgaks ja siis on see valu vahest põlves ja vahest on siin suharas ja ravi 00 nüüd. Eks ta vist mingi närvi või on ta siis tõesti selle puusaliigesest tuleb. Eriti reide lööb see valu. Ja ongi niimoodi nagu lõikas, nagu keegi lõikaks. Muidugi valu on ka igat pikka. Ja, et see on ikkagi valu, mis ta tundub jah, et ta niimoodi vahepeal on kõvasti tunda ja vahepeal ei ole tunda ja siis see liigub. Nii et see on ikkagi valu, mis on seal sees tunda. Et valude likvideerimine 00 nüüd. Rohkieemgi 00 nüüd. Ja see võtab võimaluse ära isegi et ka tervena tunnetada, aga et üldse
et ka hea enesetunne oleks, ka selle võtab ära. jah, vahest peale, aga nüüd on nagu mõistust rohkem, et siis ma nagu ei vihasta selle peale, et Ja veel rohkemgi valude likvideerimine 00 nüüd. Ja headuse ravi 00 nüüd. Ja siis veel rohkemgi 00 nüüd. Ja headuse lisamine 00 nüüd. Ja siis üleni, no see on ehk jah, seal jalas on seda rohkem ja siis jalas on seda tunda teile nii, aga seda on mujal ka, et mitte ainult jala kohta. Et valude likvideerimine, et seda on mujalgi 00 nüüd. Kindlasti on jah, aga need on nii väikesed, et seda ei pane tähele. Et jalg on see, mis kogu aeg annab tunda. Ja see peale ka, et ma ei saa ilusti kõndida. Ja. Nii. Kas seda saab veel parandada? Jalg üleni, jala parandamine 00 nüüd. Kas see on ka mõjunud, et ma kukkusin mitu aastat tagasi tuhane peale, seal on nagu ka üks kord, et see ka võib-olla puusaviga selle mõjutab. Nii. See on nagu prestis lihase kokku, ma ütlen. Ja. See ka natukene mõjutab muidugi. Siis närvide põletiku ka likvideerimine ja ravi 00 nüüd. Ja endale veel tugevuse ravi 00 nüüd. Ja siis kogu teie keha ka tugevdamine 00 nüüd. Ja üleni enda tugevdamine veel 00 nüüd. Ja veel tugevuse ravi 00 nüüd. Rohkemgi 00 nüüd. Siis ikkagi tasub edasi kõndida, jah, et mitte minna niimoodi, mitte minna mingisuguste abivahendite peale nagu kargud või kepid, et kui midagi on katki, siis on, jah, et kui midagi on katki täitsa, et siis korraks see on mingi teine asi, aga et nüüd, et hakkaks kergem, et äkki oleks parem, tasub ikka. Ma olen juba otsustanud, et ma kõnnin nii kaua kui võimalik ilma abivahenditeta. Veel ravi juurde, ravi lisamine 00 nüüd. Ja kogu jala ravi 00 nüüd. Lisaks, et mingisugune asi, mis on meeles ka niimoodi, nagu see oleks mälu, aga see on keha mälu, keha ise teab, keha ise omab oma teadvust ja mälu ja mäletab, et on kukkumine ja siis jalg on selline, et ega ta põhimõtteliselt ei saa paremaks minna ja ta nüüd jääbki niimoodi, siis keha ise näitab kogu aeg, et see peabki nii olema, likvideerimine 00 nüüd. See mõte mul tuli, siis järelikult keha ütleski mul nii, et sellepärast helistasingi teile ka. Ja ravi 00 nüüd. Ka mälu detoks 00 nüüd. Ja mälu ravi 00 nüüd. Ja teadvuse detoks 00 nüüd. Ja, mis veel? Ja ma paluks tütrele ravi, et tal on köhib, rinnus on nagu valus, ma arvan, et see on bronksides ja siis tal on kurk valus ja hääl on selline, nagu ei olekski hästi vaikselt räägi. Hingamisteede. Ja, hingamisteede ravi 00 nüüd. Ja kust ta selle sai? Kuskilt õuest. Ülddetoks 00 nüüd. Käi suisutamas, sealt tuli. No jah. Rahva hulgas ikkagi
gripp levib kõvasti, Covid levib kõvasti. Sellest natukene räägitakse. Covidid ega grippi. Ei, seal on midagi muud. Et Covid olid tal kõik korras, et kopsuränken oli ka ja aga pahan olla. Ja siis ka ülddetoks 00 nüüd. Rohki jäimgi. Ja ka kopsude detoks 00 nüüd. Ja ravi, kopsude ravi 00 nüüd. Kas see läheb üle? Aeglaselt paraneb. See on veel ravi 00 nüüd. Ja sitrafekti ja mingi rohtu selle keha vastu. Jaa. Et siis ravi veel rohki jäimgi 00 nüüd. Kas ta ise võiks ka midagi teha veel? Mingisugust raviteed ka võiks teha. Näiteks, et minul oli raudrohi kunagi, kui köhisin. No, kui seda Pärnaõie teed, kui on võimalik teha, siis seda võiks teha 00 nüüd. Ma ütlen talle, et me vaptiki ostab. Ja 00 nüüd. Ja veel ravi lisamine 00 nüüd. Ja ka ajuravi talle 00 nüüd. Ja, mis veel? Selleks oleks kõik ja tänan teid ja kõike head. Ja, tänan kõike head teilegi. Nägemist. Mees, kes ei teadnudki ju, et publikule veel lisaks edasi alfariigel sisemusse 00 nüüd. Rohki jäimgi 00 nüüd. Ja veel gripiravi 00 nüüd. Lisamine rohki jäimgi 00 nüüd. Ja Covid järelravi lisamine rohki jäimgi 00 nüüd. Ja ka kannatuste likvideerimine rohki jäimgi 00 nüüd. Mees, kes ei teadnudki ju, et valu ka põhjustab kannatusi küll. Üldse, et üldiselt on raske, seepärast, et maailm on selline, et kannatused on siin tavaline, sest et põrgu on täis kannatusi, likvideerimine, veel kannatuste ravi 00 nüüd. Elva Nõid kuuleb. Tere hommikut. Tervist. Ma palun siin kõhunääret ja neerude detoksi. Nii, kõhunäärme ravi 00 nüüd. Neerude detoks 00 nüüd. Ja nagu pinge on, niisugused pinge nagu ärevus, et kuidas selle vastu ka midagi on. Nii. Nii, et üks asi on tegevusetus, mis on ärevusena tunda. Tahate midagi tegema hakata, siis mõtlete, hakkate, siis ütlete, et peaks midagi muud hoopis tegema, siis see on selline katkendlik, lähete teete ühte asja natuke, teist asja natukene, siis ärevus muudkui kerkib. Siis tähendab psüühika puhast. Nii, likvideerimine. Ja, see on küll hea mõte. Psüühika detoks 00 nüüd. Hommikul nagu
ei maga nagu välja, aga mäletad juba natuke unenägusid, et ma tahaks unenäo mälu ja unenägudega töötada. Nii, siis psüühikaravi veel 00 nüüd. Ja siis une detox 00 nüüd. Ja ka unenägude mälu lisamine 00 nüüd. Ja mälu detox 00 nüüd. Ja uneravi 00 nüüd. Ja. Kenat päeva. Ja, kena päeva. Ja teated, järgmine Eesti Nõidade Liidu konverents toimub sellel laupäeval 21. veebruaril Tartu Veespa konverentsikeskuses algusega kell 12 ja 26. veebruaril Pärnu Keskraamatukogus algus kell 12 ja 7. märtsil Tallinnas Merekultuurikeskuses algusega kell 12. Ja jututoa saates on 18. veebruaril Lõuna-Eesti Nõid 10.45 algavas saates ja 20. veebruaril Tallinna Nõid kell 7 hommikul. Ja Elva Nõid jälle esmaspäeval 23. veebruar kell 7 hommikul. Ja teateid vaadake kodulehelt www.eestinõidadeliit.ee. Elva Nõid kuuleb. Tallinnas Merekultuurikeskuses. Ja, Elva Nõid kuuleb. Ja jututoa Ei kuulnud, mis asi? Üks silm. Aha. Nii. Aga silma taga on seal põletiku likvideerimine ja ravi 00 nüüd. Ja see on niimoodi olnud, et kord valutab üks silm, siis teine silm. Nii. Ja siis silmade detox 00 nüüd. Tunnetab natuke ja väga mugav, nagu oleks silmad, kui tegelikult ei ole midagi silmas. Nii, siis silmade ravi 00 nüüd. Et pea sees on ka valusid, et see ehk isegi tundub, nagu oleks midagi silma läinud, aga on hoopis pea sisembuses. Valude likvideerimine 00 nüüd. Rohkiäimgi 00 nüüd. Ja pearavi 00 nüüd. Rohkiäimgi ja ajudetox 00 nüüd. Aga silmadele, kas midagi kompressi teha, midagi peale panna sellist? Mõne pasu, mis ongi ma olen tegelikult tegutanud seda põlva silma jaoks. No, aga kui ravi sellist, kas kummeliõitest teha kompressi? Et kummeliõisi keeta ja siis kompressi panna silmade peale. 00 nüüd. Ja silmade ravi veel 00 nüüd. Huvitav see, et on ühes silmas, et läheb aegu mööda ja siis teises silmas nagu vahetamisega kogu aeg. Nii. Siis veel ravi 00 nüüd. Ja põletikude ravi 00 nüüd.
Joo. Ja et kompressiga, kui õnnestub teha, kui on võimalik kummelijõisi saada ja siis teha, et siis parandab ka silmi 00 nüüd. Ma silma nägemist üldse ei mõjuta. Ma näen üldse. Nii, aga ebamugav on nagu kraabiks või? Jah. Siis veel psüühikaravi 00 nüüd. Psüühikadetoks 00 nüüd. Ka silmades, kas see läheb korda 00 nüüd? Nii. Nojah, siis see hakkab paranema küll. Veel ravi lisamine 00 nüüd. Et see läheb korda 00 nüüd. Nii, ja siis veel ajudetoks 00 nüüd. Rohki EMG. Ja mäludetoks 00 nüüd. Ja mäluravi 00 nüüd. Nii, kas veel midagi? Tahaks veel elujõudu ja üldse jõudu. Nii, elujõu ravi 00 nüüd. Elujõu lisamine. Ja jõuravi 00 nüüd. Jõu lisamine 00 nüüd. Et osa väsimust on ka organismist, sisemusest sealt. Et maksadetoks 00 nüüd. Ja neerude detoks 00 nüüd. Ja ravi 00 nüüd. Neerudele ravi. Ja siis ka teil valude likvideerimine 00 nüüd. Rohki EMG, sest valudes on väga raske, isegi kui tundub, et harjub ära, aga ei saa ära harjuda, kui valus on. Ehk muutub tuimaks, aga ikkagi on valus. Et veel valude likvideerimine 00 nüüd. Et valude käes väga suur väsimus tuleb. Veel likvideerimine rohki EMG 00 nüüd. Ja siis ka maksaravi 00 nüüd. Aga kui krampi läheb, kas kõhus või jalgades või kuskil, kui kramp läheb, siis seda pole vaja karta. Siis see koht läheb hoopis tugevamaks. 00 nüüd. Ravi lisamine 00 nüüd. Ja ka tugevuse ravi 00 nüüd. Ja kas veel midagi? Elurõõmu ravi 00 nüüd. Ja. Nii, ja kõike head. Nägemist. Ja teated veel. Järgmine Eesti Nõidade Liidu konverents toimub sellel laupäeval 21. veebruaril Tartu Veespa konverentsikeskuses algusega kell 12 ja 26. veebruaril Pärnu Keskraamatukogus algus kell 12 ja 7. märtsil Tallinnas Merekultuurikeskuses algus kell 12
ja Jututoa saates on 18. veebruaril Lõuna-Eesti nõid 10.45 algavas saates ja 20. veebruaril Tallinna nõid kell 7 hommikul ja Elva nõid jällegi järgmisel esmaspäeval 23. veebruaril kell 7 hommikul. Teateid vaadake kodulehelt www.eestinõidadeliit.ee. Sinna tulevad ka ajakavad järjest ülesse ka Jututoa saate kohta, millal Eesti Nõidade Liidu nõiad on Jututoa saates ja konverentside kohta ja muud huvitavat. Ja ka nõiatelevisioon on näitamisel ööpäevaringselt Eesti Nõidade Liidu kodulehel. Elva nõid kuuleb. Tervist. Tervist. Elva ja nõid. Sooviksin pealuule ravi. Nii valutab. Nii. Ja silmad sügaval on olemas. Pealuuravi 00 nüüd. Siis kogu peavalude likvideerimine 00 nüüd. Rohki EMG 00 nüüd. Veel rohki EMG 00 nüüd. Ja see iiveldama ajab. Nii. No, siis ka iivelduse vastu ravi 00 nüüd. No, see on küll valudest siiski. No, midagi kuuma ravi kas kohvi või siis midagi kuuma juua. See natukene kergendab küll 00 nüüd. Või raviteed kuuma juua 00 nüüd. Ja siis silmade ravi 00 nüüd. Aga pea sisemuses veel aju detoks 00 nüüd. Ajuravi. Ja siis tugevuse lisamine 00 nüüd. Tugevust rohki EMG. Ja tugevuse ravi 00 nüüd. Ja vere detoks 00 nüüd. Et kui on muret koduse olukorra üle, et kas saate hakkama, see võib tunduda sellise ülekäiva asjana, et siis hakkab väga raske. Kodupuhastust hakkab. Kodupuhastus 00 nüüd. Aga enda mõtetes niimoodi, et kui väga muretsete, mis kodus saab ja mis nendest teistest lähedastest saab või mis ma teen, siis läheb raskemaks hoopis. Et üleliigset muretsemist, likvideerimine ja probleemidele lahenduste leidmine 00 nüüd. Ja ravi probleemide lahendamiseks 00 nüüd. Siis ka selline asi, et probleemide lahendamine ei ole see, kui raske on. Aga kui valu on, ega siis ei tähenda ka, siis tuleb mõte hoopis, et küll saab hakkama, peaasi, et ma saan ikkagi edasi, et valudest saaks lahti. Elu läheb ikka edasi 00 nüüd. Ka elu detoks 00 nüüd. Ja eluravi 00 nüüd. Ja kui on muret kodus sellise majandusküsimuste üle, kuidas majandada, kuidas seda korda panna, need on majandusküsimused,
need ei ole nii suured asjad, aga psüühikas tundub, et see on väga raske. Psüühikale paluks juurde. Likvideerimine ja psüühikaravi 00 nüüd. Nii. Ja psüühika detoks 00 nüüd. Ja kannatuste likvideerimine. Ja kannatuste detoks 00 nüüd. Ja kas veel midagi? Ja üldravi. Üldravi 00 nüüd. Ja ülddetoks 00 nüüd. Mõistus sooviks midagi mõistlikku mõelda, hakkab ka kergem. Mõistuse detoks 00 nüüd. Mõistuse ravi 00 nüüd. No siis, et külma poolt põhjustatud ärevust, närvilisust, vastumeelsust, et hakkab lausa jube külma käes värisedes, et ka sellise külma põhjustatud hädade, haiguste ja nii edasi likvideerimine. Et külm on õudne ja jube, et veel psüühikaravi 00 nüüd. Ja kas veel midagi? Jah, õudusi võiks veel eemaldada. No, õuduste likvideerimine. Õuduste vastu, õuduste detoks 00 nüüd. No. Ja iiveldust ka. Nii. Iivelduse ravi 00 nüüd. Ja kõhuravi 00 nüüd. Haigused eemale. Aga majandusküsimused, isegi kui need ei ole nii tõsised, siis ikkagi, kui ei tea, mida teha, siis see tundub palju suurema probleemina. Ja kui saate teada, mida teha, siis kohe kergeneb, kohe läheb kergemaks. Ka majandus... Silmadel on väga vaja juurde ravi nägemine ja teadvuse ravi 00 nüüd. Teadvuse lisamine 00 nüüd. Ja silmade ravi 00 nüüd. No, et see vaikselt paraneb, aga natukene ikkagi saate kannatada, et see kohe nüüd 1 sekundiga üle ei lähe. 00 nüüd, aga parem hakkab juba. Et mingisugust kuuma ravijooki võiks teha endale, siis hakkab kergem. Ja väga-väga tänan, ilusat päeva. Ja, ilusat päeva. Nägemist. Ja veel teated, järgmine Eesti Nõidade Liidu konverents toimub sellel laupäeval 21. veebruaril Tartu Veespa konverentsikeskuses algusega kell 12 ja 26. veebruaril Pärnu Keskraamatukogus algusega kell 12
ja 7. märtsil Tallinnas Merekultuuri Keskuses algus kell 12. Ja Jututoa saates 18. veebruaril on Lõuna-Eesti nõid 10.45 ja Tallinna nõid 20. veebruaril kell 7 hommikul ja Elva nõid jällegi 23. veebruari hommikul kell 7. Ja teateid vaadake kodulehelt www.eestinõidadeliit.ee. Elva nõid kuuleb. Tere! Tervist! Tahtsin küsida, kas te näete, kas mul on kopsus jälle vesi, millest on tingitud, kui ma lasen selja vastu patti ja tahan niimoodi rõõtsakese istuda, siis ajab nii rõõmsasti kõlima. Nii. No, kopsudes on raske tunne on ainult, aga see tuleb kopsudest, aga siis seljast ja seljanärvist ja selja keskelt pressib, et likvideerimine kopsude ravi 00 nüüd. Kopsude detox 00 nüüd. Ja ka selja ravi 00 nüüd. Ja selja aju ravi 00 nüüd. Ja seljanärvi ravi 00 nüüd. Ja siis lihaste ravi 00 nüüd. No muidugi, kui kergem on niimoodi natukene püsti, mitte päris lamada, vaid niimoodi peaaegu istuli olla, siis ikka. Siis ei ole, jah. Et siis võib olla küll niimoodi. Aga et miski, mis pressib peale sisemuses, et ülddetox 00 nüüd ja luustiku ravi 00 nüüd. Ja siis ka eludetox 00 nüüd. Muidu tundub jah, et raskemaks läheb, et sooviks kergendust. Vot, kui elu on tunda, siis on ikka lootust, siis on ikka parem, et ka elu ravi 00 nüüd. Veel elu detox rohki jäimgi 00 nüüd. Siis kergeneb enesetunne ka 00 nüüd ja tugevuse ravi 00 nüüd. Ja aju detox 00 nüüd. Ja aju ravi 00 nüüd. Köha ravi 00 nüüd. Rohki jäimgi 00 nüüd. Ja vee väljutamiseks ka ravi 00 nüüd. Ja teil ka valude likvideerimine 00 nüüd. Rohki jäimgi. Ja headuse ravi 00 nüüd. Nii. Kas veel midagi? Ma küsin veel,
poja kohta. Tal siin vahepeal oli parem juba, ta ei luba isal kuhugi minna, see tema suri ära. Ja isa ei tohi ei kodus kuhugi minna, poiss sai 7-aastaseks. Vahepeal oli kõik hästi, ei olnud midagi. Selle vastu jäi üksinda koju ja nüüd hakkas äkki uuesti. Kas seal on midagi psüühikat parandada või midagi natuke aidata seda last? Sükst asja ei oleks, et ta kardab üksi jääda. Ja targuse likvideerimine, jõuravi 00 nüüd, kartus, hirm üksinduse ees, eemale, psüühikaravi 00 nüüd, omavaheliste suhete parandamine 00 nüüd, aju detoks 00 nüüd, ajuravi 00 nüüd, rohki EMG, nii, lisaks, et närvilisus, kas saaks veel, et kodus oleks rahu ka ikkagi, rahu lisamine 00 nüüd, rohki EMG ja veel mälu detoks 00 nüüd ja mäluravi 00 nüüd. No, Ema surm jättis surejälje neil lastele. Nii. Et ka kurbuse likvideerimine, et midagi huvitavat, see võib olla kas või ka internetis, et oleks midagi huvitavat vaadata, midagi huvitavat teada saada. See ka kergendab, et ei ole vaja ära võtta, öelda, et ei tohi. Jah, ei, me oleme proovinud juhtida kergemate asjade poole. Nii. Ja siis talle ka elujõuravi 00 nüüd ja ka elurõõmu ravi 00 nüüd ja lisamine ja elu detoks 00 nüüd. No siis läheb paremaks küll. Oi, väga tänan. Nii. Seda on vaja. Ja. Sest see ema surm loomulikult lapse sellest närvikavale ei mõjunud tõesti. Ma tänan teile. Ja. Järgmiste kohtumisteni. Ja, kõike head järgmiste kohtumisteni. Kena päeva. Mees, kes ei teadnudki ju, et publikule veel edasi alfarigel sisemusse rohki EMG 00 nüüd ja veel gripiravi rohki EMG ja COVID järelravi lisamine 00 nüüd. Veel vaesuse likvideerimine, edasi rikkuse sisemusse rohki EMG 00 nüüd. Ja veel kannatuste detoks ja kannatuste likvideerimine rohki EMG. Elva Nõid kuuleb. Tervist, Elva Nõid. Tervist.
lisaravi ja puhastus südamele ja kopsudele. nii. kes ei teadnudki ju, et ravide lisamine kopsudele 00 nüüd. Kopsude tugevdamine 00 nüüd, rohki EMG ja südame tugevdamine 00 nüüd, rohki EMG, südame ravi 00 nüüd, südame detoks 00 nüüd, ka valude likvideerimine 00 nüüd, rohki EMG 00 nüüd, veel rohki EMG ja nii edasi 00 nüüd, ka headuse ravi 00 nüüd. Ja siis, jah, Kuulekas teid? teid on kuulda küll. Ja siis, et kui kas või televiisorist näete, mina teid kuulen küll. Et Hallo? jaa, kuulen teid, et kui ka midagi koormust tõstate, liigutate ennast rohkem, siis see nii, et veel ravi 00 nüüd. Jaa, Elva neid kuuleb? Ja helistan tagasi Ja. ei kuulnud teid enam. Ahah, teid oli kuulda küll. Et kui natukene rohkem pingutate, koormust lisate, et siis ka tundub, et läheb raskemaks ja et on valus igalt poolt, see läheb üle. Seda ma eile nagu tundsin, et korra tekkis siuke väike Ja, hirm, aga... et siis saate tugevamaks ja 00 nüüd. Et ka tugevuse ravi 00 nüüd, jah. Ega sinna ei ole ka põletikuravi või tähendab üleüldse põletikuravi. No siis võib üleni põletikude ravi 00 nüüd. Rohki EMG, veel valude likvideerimine 00 nüüd, rohki EMG ja nii edasi. Ja siis peas ka natukene läheb raskemaks, et pinge ulatab pähe ka. Et ka pearavi 00 nüüd. Ja hirmude likvideerimine. No siis hirm eemale. Ja hirmust eemale. Ja ega ka ei ole sinna juurde seda tekkinud vett südamesse või kopsu. Ei, see läheb vaikselt läheb välja, et see nii kiiresti ei lähe, aga juurde ei ole tund. Järjest paremaks ikka praegu. Ja, et ravide lisamine veel 00 nüüd. Ka vee väljutamiseks veel ravi 00 nüüd. Ja ka mõistuse detoks 00 nüüd. Et osa hirmu on sellest, et ei tea, kuulete midagi ja siis ei tea, mis need asjad tähendavad. Ka vesi, isegi et vesi on kuskil sisemuses, ei tea, mis see teeb, ei tea, mis saab. Ja iga asi, mis on meditsiiniga seotud, tundub, et parem kui ei saaks teada, parem kui ei kuuleks. Et mõistusetu hirm on ka ikka, et veel mõistuse detoks 00 nüüd. Ja mõistuse ravi rohki EMG 00 nüüd. Nii. Ja, mis veel? Täna on nüüd see
nii, soovin, et see läheks selles mõttes korda, et ma käin seal ära ja midagi rohkemat ei tule. nii. Nojah, aga siis, et midagi ta seal ikkagi teile räägib, et ta niisama ka, et te sealt kohe ära ei saa minna, et mingit Seda küll, aga lihtsalt... jutustamist, tõsist jutu rääkimist, seda saate ikkagi ära kuulata. Aga see läheb hästi ikkagi, nagu soovite 0-0 nüüd. Ja ega nad täna seal rohkem midagi ei uuri otseselt. See on lihtsalt vestlus. Nojah, see on ikkagi jah, vestlus, et te saate ikkagi ära kuulata, mis nad teile räägivad ja ega teid ei sunnita midagi tegema. Et rahu ja kindlameelsus mulle. Ja rahu lisamine 0-0 nüüd. Jah, et selles mõttes midagi uudist seal ei ole, et see on ikkagi see sama asi, mis nad ennemgi on rääkinud, aga lisaks, et teie enda vastutus, nad ütlevad, aga nemad peavad oma osa teile rääkima ikka. Ütlevad, et halb seis on, aga siis ikkagi ise teate, jah. Aga ikkagi läheb hästi selles mõttes, et ei... Ja mingit allkirja andmist seal ometigi ei ole ju seekord. Allkirja andmist, et kas te peate nõus olema mingi... Ei, see on ikkagi mingisugune konsultatsioon. Ja just ikka vestluse. Ja veel psüühikaravi 0-0 nüüd. Ja siis, kas veel midagi? Kui on nüüd midagi sellist veel, tõesti viirused ja eemale. Haiguse teemale 0-0 nüüd. Viiruse teemale 0-0 nüüd. Saate käidud. Ja läheb, ise olete rahul. 0-0 nüüd. Nii, neerude ravi 0-0 nüüd. Ja neerude detoks 0-0 nüüd. Ja siis veel kogu pearavi 0-0 nüüd. Ja ka teadvuse ravi 0-0 nüüd. Ja teadvuse lisamine 0-0 nüüd. Ja, kas sellega kõik? Silmad võib-olla ka ekstra, aga üldtetoks vist on olnud. No nii, aga silmade ravi 0-0 nüüd. Ja siis silmade detoks 0-0 nüüd. Nii. Ja veel ka eludetoks 0-0 nüüd. Ja, siis sellega kõik. Ja, suurimat tänud ja kena päeva. Kena päeva. Nägemist. Ja siis järgmine Eesti Nõidade Liidu konverents toimub 21. veebruaril sellel laupäeval Tartus Veespa konverentsikeskuses algusega kell 12 ja 26. veebruaril Pärnu Keskraamatukogus algus kell 12. Ja Elva Nõid jällegi jututoa saates on järgmisel esmaspäeval 23. veebruar kell 7 hommikul. Ja sellega tänaseks kõik ja
rõõmsate jälle kohtumisteni. Kõike ilusat!